Thangmilem Bey. আৰু নেক্সট আছে পামিন চংলৈ। পামিন চংলৈ। আৰু নেক্সট আছে মাংলুং ডংগেল। ডংগেল বি থাকিলে আহিলে আহিলে। নেক্সট আছে Bengali, Bihari, আৰু মুছলমান, আদিবাসী, নেপালী, বহুত সম্প্ৰদায় জড়িত হৈ আমাৰ বিকাশৰ কাৰণে চবেই President, আৰু Secretary, President, Vice President, আৰু অভিধান। মই আগতে চাকৰি আছিলোঁ প্ৰায় 21-22 বছৰমান চাকৰি আছিলোঁ। সমাজত গ'লে বা কাৰ্বি আংলঙত এটা কোনোবাই আহিলে কয় যে আমি অট'নমাছ ষ্টেট দিম, অট'নমাছ ষ্টেট আনিম। তুলিৰাম ৰংহাং সদায় এইবিলাক কথা কৈ থাকে। 26 জানুৱাৰী হওক, 15 আগষ্ট হওক, তাত যেতিয়া ফ্লেগ হইষ্ট কৰাৰ পাছত যিটো স্পীচ, প্ৰত্যেকটো স্পীচত অট'নমাছ ষ্টেট কথা কয়, কিন্তু আমি ভালকে জানিব লাগিব আৰু গাঁৱৰ ৰাইজক গাঁও লেভেলতো আমি লৈ যাব লাগিব, প্ৰত্যেকজনক আমি জনাব লাগিব। আজি বিজেপিৰ অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা ক'বলৈ সিহঁতৰ মৰেল ৰাইট নাই। মিলি চলি আছে। সিদিনাখন মই হাফলঙত এটা কথা কৈছিলোঁ যে ইণ্ডিয়া বুলি ক'লে বহুত জাতি আছে, বহুত ধৰ্ম মানুহ আছে। অসম বুলি ক'লে ইয়াতো ঠিক একেই, মিনি ইণ্ডিয়া। আৰু তাতে যদি আৰু কওঁ বোলে মিনি ইণ্ডিয়াৰ তলত আৰু টাইনি ইণ্ডিয়া কিবা আছে নেকি, কাৰ্বি আংলং। মই হাফলঙত এটা কথা কৈছিলোঁ, বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী লৈ আমাৰ যিটো সুন্দৰ সমাজটো গঢ় দিছে, গঢ় লৈছে, আমি বিশেষভাৱে তাতেই আনন্দিত আৰু তাত সেই আনন্দ, সেইটো আমাকে জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। আমাৰ ৱেলকাম জনোৱা আমাৰ ব্লক কংগ্ৰেছ কমিটিৰ ফালৰ পৰা উষ্ম আদৰণি জনাইছোঁ। আৰু ইয়াৰ উপৰিও আমাৰ ব্লক মহিলা কংগ্ৰেছ কমিটিৰ ফালৰ পৰাও আৰু ইউথ কংগ্ৰেছ কমিটি ব্লকৰ পৰা Bokajan block along ladak barim EM lo, hai, Timung sir, dak nanglitum along nangchepok dun thak ke, peson nanglitum. Lake most welcome lo, alangli aphrang pen akam klem rapet mesen ingno ta monit, pini abangphu, lapen dak local leader, pini nelitum along aphrang ateng pen kam klem rapet, cherap rapet, nangpo dun, apot ning arongpik lo, nelitum along join dun lo. Lapen alangli worker to step by step nangjoin dun bom. Lapuson aka ako nangjoin nelitum lapuson angring dolang. Nelitum ke hala BJP atum ke বোলে এই কংগ্ৰেছৰ সভাপতি ভূপেন বৰাও জইন কৰিব, আমি ক'বলৈ নাযাওঁ। হিমন্ত নিজে হিলি আছে। কংগ্ৰেছৰ পৰা গুচি গ'লো, এতিয়া কংগ্ৰেছত কেনেকে ধৰণে কি বুদ্ধি কৰি সোমাম, সি নিজে চেষ্টা কৰি আছে। Tela akhai la, Morsing Tisso akhai social media along along machethang do, nangliphan si pusi la, nomination jok ida chola, alangli ke kereng lo, labangso kotha ke, nangli la feel kedam koson lo chetheklong. Chetheklong. Democracy, itum abisas do, democracy abang alam le kaningje lonang, lason alam kaningje abang ke kelon di, inut candidate lo pulote. আমি তেওঁলোকক শক্তিশালী কেণ্ডিডেট বুলি ভাবোঁ। যিহেতু শত্ৰু সদায় মানে শক্তিশালী, laso alam lahe. গণতান্ত্ৰিকভাৱে আহক, গণতান্ত্ৰিকভাৱে প্ৰক্ৰিয়াত চলক। Most welcome. এই ধৰণৰ কথা, lason alam pini Karjang Phoi alam abang ke ningje anti. Sir, Uniform Civil Code aphuthak pisi pulo? UCC abang ke dak ke nelitum ke kroikre. Kroikre le kroikre. Nonke laso Uniform Civil Code kevanji aphansi Himanta ningjelo. Kapherem tangho, karkli tangho, pini vo kethat, pha kethat, pini aphi kethu tangho lahai ke. Bon nangpo pusi pu mati. It is part of the UCC. Laso abang nelitum kroikre. Itum a-culture konatlo damponte. Itum aporom konatlo damponte. Laso kepavirdet aphan ke jokle nangklem tame nelitum ke kroikre. Sir, nangli MP haidate pilo keklemcheng ke? Keklemcheng akam abang ke Rahul Gandhi chechak-etlo. Nephi a-commitment ne paplengpo. Article 244A nang-implement pinangpo. First step lalo. And then second abang ke, ilitum along socio economy a-program thepiklo. Council aso, state government aso, central government aso kechenek thepiklo. Lahei pave nangpo. Rat atum aphan akeme atovar japon nangpo. Sir, tangte Citizenship Amendment Act aputhak pi puji nangli ahin pen? Citizenship Amendment Act aphrang ke CAB lo. CAB ahutsi, laso ahutsi ingsai pamesi, clause by clause, point by point chingvaisi papleng nangji apotlo. Lapu papleng pameme ajat si vantanlo, non abang ke Assam alongri along kedo akhei atum, amethang a-language, amethang a-culture along effect thedung. Mane endanger tanglo. Amatsi rat atum thurpaklo, and agitation dobomlo. Labang ke ningduk alamlo. Te non nangli ahin mechek pen la district kethom arat aphan chihek pen kopi message kopi nangtum le non apor ke rat atum kemanghu lapuson dokok kethek. Thangta manghu nangnelo, Article 244A pa-implement lonang, lapen itum political issue abang ta anke solve po, laso aphi socio economic problem do-an abang ta che-solve lonang, lapen rong rup kedo, town along kedo ahiu amonit atum anta lang chari pon pame nangpo, lapen ilitum kadokave chelangpet pen laso Songbidhan abang pareng lonang, lapen laso